Halo, selamat siang. Perkenalkan, nama saya Paulus Retno Rimbero. Saya kuliah di Poltekkes Kemenkeskupan Prodi Keperawatan WK Bubak dengan NIM 1809037. Di video kali ini saya akan mengajarkan pasien untuk cara batuk efektif. Halo. Halo, selamat siang Mama. Ya, perkenalkan saya perawat Paul. Saya datang ke sini untuk mengajarkan Mama teknik batuk efektif. Nah, tujuan teknik batuk efektif untuk memperlancar aliran batuknya Mama itu jadi lancar gitu, bisa keluar dengan baik gitu. Jadi kan Mama ini sedang batuk dan dahak itu tidak keluar. Jadi teknik batuk efektif ini untuk memperlancar sekret itu atau batuk lendirnya itu bisa keluar dengan baik. Ya begitu Mama. Jadi mungkin ini langkah pertama saya akan memposisikan pasien semi fowler atau setengah duduk. Bagaimana pas? Ya, Mama, mungkin langkah awal ini saya yang ajarkan Mama dulu ya. Nanti setelah itu baru Mama yang lakukan sendiri gitu. Jadi Mama bisa perhatikan saya untuk mengajarkan Mama teknik batuk efektif. Jadi tangan kiri di perut, tangan kanan ada di dada. Ya, kita tarik nafas dalam, kemudian tahan selama 1-2 detik dan hembuskan perlahan. Lakukan selama 3 kali. Tarik nafas dalam selama 3 kali. Dan yang ketiga langsung dihentakkan. Tarik nafas dalam. Gitu. Jadi mungkin saya sudah mengajarkan, Mama bisa langsung praktekkan sendiri. Mama bisa praktekkan sendiri. Ya, silakan. Tarik nafas dalam. Ya, hembuskan perlahan. Ya, sekali lagi. Ya, hembuskan. Ya, hembuskan. Ya. Jadi mungkin dengan teknik batuk efektif ini Mama bisa lakukan setiap hari. Kalau misalnya dahaknya belum keluar, nanti bisa dibantu dengan minum air hangat. Jadi mungkin seperti itu Mama. Sekian dari video edukasi tentang cara batuk efektif. Bila ada kata atau tindakan yang saya lakukan, saya mohon maaf. Sekian dan terima kasih.